Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Franklin unterwegs. Wir haben in der letzten Mission ja ein Attentat müssen machen auf so einen komischen Dude. Hotelmord hat ja die Mission geheißen und wir haben ja noch gesagt, wir gehen jetzt zum Michael und das machen wir jetzt auch gerade. Und dann schauen wir mal, was wir da jetzt für eine Mission noch bekommen, ob wir überhaupt eine Mission bekommen. Ah, everything hurts. So, also jetzt warten wir schnell kurz ein paar Minuten, ob echt irgendetwas kommt. Meistens geht es immer schnell kurz ein paar Minuten. Ah, der Steve läutet da. DeSanta. That's not the name in your file, Michael. Steve Haynes here. Yeah, Agent Douchebag. Hey, that poor sumbitch we grabbed for you still breathing? See for yourself, right now. Trevor Phillips is on his way to help with the debrief. Warehouse, off Dutch London in Banning. Great. Sounds just like my kind of party. Ah, okay, jetzt müssen wir zum Trevor wechseln. Dann machen wir das gerade mal schnell. Sweet Jesus. Oh, The hell are you doing? Oh, nothing. Are you taking a dump? Ah, why do you care, huh? The fuck is wrong with you? I got abandonment issues. I see a shrink once a week. Fuck you. Yeah, well, nothing like meeting a bunch of creeps from the government in a quiet building for someone to grow balls. You see his face that last time I popped him. Boom! Oh, ladies! God, you're an asshole. You back there. I know you, but you? You I don't know. Yeah, well, until I see reason otherwise, why don't we just keep it that way? Steve, what a pleasure, bro. Oh! He reminds me of one of those guys you see advertising pills for middle-aged men that can't get erections. Hey, Devin Weston is a very good friend of mine, so why don't you watch your tongue? Because let me tell you something, that guy gets more tail than a tail catcher. I have to fucking remember that line. You. Where did we meet? Nowhere, pal. Yeah, we did. Hey, oh, what are we doing here, huh? This. Please, keep this slick bastard away from me. No, Ferdinand, he's gone. He's gone. It's okay, I've got some new friends here now. This is Michael, and this is Trevor. No, Now, our friend here, he claims he doesn't know I don't. anything. I don't know anything. I don't know. I already told nothing. Nothing. I don't know anything. Please, please, sir. You know about the Azerbaijanis. Huh? Azerbaijanis! I do audiovisual, hi-fi audiovisual. It's top man, good price, VIP. You know? So, You're a fucking spy. And the asswipes at the agency know this. So I need to know, what did you tell them, and what did they tell you? I told them what I tell you. Uh-huh. What? I. Hey! This whoa, what is this? The house in Rockwood Hills. The man who owns it. He works at the consulate. Oh, that's all I know. That's it. That's it. That's it. I go. You're gonna make him speak. No. You I two are gonna told- drive up to Rockford Hills. No. And when we find out which man is the man with the problem, you put him down. Because I'm tired of these fucking nitwits at the agency taking all the glory. Let me go. All right, fuck is all this, huh? I think it's a good time, buddy. You know, go for a drive. Wait, wait. No. You get to work, and I'm not here. It's Caesar's place, round the corner from your house. Okay, wir müssen jetzt zum Haus gehen. Das ist jetzt genau die Mission, die ich noch gedacht habe, ob ich die überhaupt drinnen lassen soll. Jetzt weiss ich aber selber nicht einmal, ob wir das mitmachen, weil wir ja der Michael waren und nicht der Trevor. Your boss, the more I like. Kann auch sein, dass wir das jetzt alles ein bisschen umgehen. Weil das ist ja eigentlich eine ziemlich harte Mission oder eine heftige Mission. Und ich weiß ja gar nicht, ob ich die dürfte so auf YouTube hochladen. Darum, wir schauen aber jetzt mal schnell und sonst muss ich es dann Right under a microscope. wahrscheinlich tue ich es einfach dann wegschneiden, bös gesagt. Wir schauen mal. That would make it Also, wir tun jetzt mal, den Dave haben wir jetzt da drin, oder? Glaube ich. Ja. Ich glaube, der Dave, wir fahren jetzt mit dem einfach mal schnell zum Haus oder zum dann gelben Punkt, dass er selber nicht mitbekommen, wo wir her müssen. Und der wird wahrscheinlich dort schon die nächste Zwischensequenz starten dann. Gut, wir müssen jetzt hier zu einem Haus, das in der Nähe ist von Michael seiner Hütte. This is bullshit. This place? Davey, they've been shooting the real cunts of suburbia here the last few weeks. No way that's your guy. Shit. You are kidding me. I'll call Steve. Wrong house. This guy isn't our guy. Okay. You sure you don't silence him just to make sure? If we're silencing someone, we're silencing the right someone. Get me another address. Can I get you anything? Hey, you want a coffee? Some water? Ah, okay, ja, jetzt kommt eben so. Jetzt kommt die Mission, die eben so brutal ist. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the Gut, also jetzt müssen wir da weiter. Jetzt müssen wir da. Ich glaube, jetzt kommt aber schon der Punkt, wo wir richtig sind. Aber ich bin mir nicht ganz sicher. This'll do. All right. Find out who we're looking for. Yeah, we need a description of the target. Yeah, I'll take care of it. Loosen him up. Oh, no, please. I tell you what you Loosen want to him know. up! Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the We're live. You see anyone down there who might be an Azerbaijani? Fuck do I know? You might be in Azerbaijan for all I know. What's one look like? They look Eastern. Half this town looks Eastern, Davey. You got the fall of the Shah and the collapse of communism to thank for that. Anyone stand out? No, they all kind of blend in. Make a call, Dave. We're gonna need some more info on this guy. They're having a party down there. That ain't gonna cut it, my friend. Shit. Let me think. Sorry, too late. Trevor, show our contestant what he's won today. Wait, I remember. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the We're back in. Give me some eyes. Who am I looking for? Steve's saying beard. What do you got? Anything specific, or is some stubble gonna cut it? Let's start at Mountain Men and we'll work our way down until someone fits the profile. Well, there's a few beards at this party. Vinewood's full of weak chins. Place is famous for it. Damn. Beards are in fashion in Chumash. Land of beach hipsters. We need more. It's gonna be a long day until you give us some intel on our target. He's got beard. He smokes. He smokes like a fucking chimney. I don't know. Trev, Jim. maybe one more time? Just to be sure. Please no. I told you he smokes. That's all I know. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the Steve's telling me he chain smokes redwoods. It ain't the cigarettes that'll kill him. It's the guys who put the warnings on the packets you should worry about. And he's left-handed. Oh, now I get it. You're telling me to assassinate a guy because he's got facial hair, a cigarette, and he's left-handed. Ah, I Da see. haben wir einen. He fits the profile. Yep, fits it all the way. I got a good feeling. Well, as good as you can get while clipping a guy who probably don't deserve it. And now I'm taking the shot. Davey, I got someone. Definitely a lefty. Redwood smoking, bearded, maybe. Could be. Used to be, Azerbaijani. Good enough for me. Steve, it's done. Woo! That is a wrap, my friends. Excellent work, the pair of you. Now, I got a racquetball game to get to, so Trevor, if you take care of Mr. K, I think we're all set. What the fuck do you want me to do with him? I would say he's outlived his usefulness. Oh, come on, please. Shut up! That's a sport. Where you taking me to? Fuck, let's just go, okay? I ain't gonna let those G-Man fucking scumbags tell me what to do. What? You just tortured me. Don't ask too many fucking questions. Let's go. Get up. Come on, up the fucking stairs. Oh, fuck's sakes. Come on. Let's go. All right. You got a flight to catch. Okay? Let's get you to the airport. Oh, safety first. Okay, gut, also jetzt müssen wir in den Flughafen fahren. Ich würde wahrscheinlich die Szenen rausschneiden, weil die sind halt schon relativ brutal und ich weiß nicht, wie das so gut auf YouTube drauf kann sein oder angeschaut kann werden. Darum will ich es einfach so zuschneiden, dass man einfach nur die Szenen von Michael gesehen hat und die von Trevor, also die Folterszenen, die da eigentlich kommen, dass die weg sind dann. Genau, und jetzt fahren wir mit dem Mr. K heisst er, glaube ich, gehen wir jetzt am Flughafen. Und dann ist dann die Mission auch schon zu Ende. Gut, also sind wir da am Flughafen und da wieder sicher eine Zwischensequenz. B. Run! You're free! Oh, what? But my family is here. Your family is probably the ones who got you fucking in here, all right? Now look, trust no one, all right? You're alone now. Really? Yeah, really. Now let's go. Fuck off. Come on. Okay. Gut, dann haben wir die Mission bestanden, streng nach Vorschrift. Und nicht mich wundern, ob der irgendwie auch heimfliegen oder sonst irgendwo her kann fliegen. Und ja, das wäre die Mission gewesen. Ist ein bisschen länger gewesen, aber wie gesagt, ich kann wahrscheinlich die Szenen habe ich nicht rausgeschnitten, oder schneide ich raus, weil die sind halt doch schon relativ brutal. Aber ja, das wär's gewesen mit der Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Ich glaube, in der nächsten Folge gehen wir dann zurück zum Franklin. Weil dort haben wir noch eine Mission beim Lester, nochmal so eine Attentat-Mission, glaube ich. Und dann können wir dann mit dem Trevor, jetzt haben wir ja noch die Vorbereitungsmissionen für den Überfall bekommen, dann können wir dort dann starten. Aber wie gesagt, in der nächsten Folge gehen wir wieder zurück zum Franklin. Und ja, das wär's gewesen. Wenn es euch gefallen hat, gerne die Bewertung und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag und ciao.